IKrisimesi iza kubhiyozelwa ngokwahlukileyo kulo nyaka. UMzantsi Afrika ungene ngokusesikweni kwisigaba somsinga wesibini weli zothe lobhubhane. Usapho lwakwaMtshaka eBhayi belicebe ukusebenzisa eli xesha bekufanele kubalele eziyunguma ukuhlanganisa usapho kutyhilwe nelitye lomntakwalo. Emveni kwayo yonke le nto sasidiniwe emphefumlweni nasengqondweni. Ezi zinto ziqoba ngesisenze ngolu hlobo, but asinakwazi uphinda ubuyele umva sizilungise. Saphinde sanethemba uba umhlawumbi ngoDisemba saba nethuba loba sityhile ilitye, sikwazi ukufike naba bekade bengakhange bakwazi ukuba khona ngenxa yongxama kwezinto. Kodwa uyafika ngokuDisemba imeko kule meko sikuyo. Kusenzima kwiintsapho eziliqela ukwamkela ukuphulukana nabo babathandayo ngenxa ye-COVID-19. We believe that umkhothi wamanxeba uzayenza into yakhe at the end of the day, but yonke loo nto leyo izawuthatha ixesha. Sizawuhlala qha silinde patiently, and ke lo mntu simluzileyo, hayi, andifuni ukuxokisela kuthi inxeba eli lakhe lobe kanti akasekho phakathi kwethu, especially ngeli xesha linzima, libuhlungu. Ii-psychologists zithi ngokuqinisekileyo akuzukuba lula kwiintsapho ezibhujelweyo ukonwaba ngeli xesha likaDisemba, kodwa zicebisa ukuba ukuqala kokuphila kukwamkela imeko ekuyiyo. Ndingumkhokeli bandla weendaba ze-SABC ndiseBhayi.